evening, everybody. So first of all, congratulations to Omonia family with the win. I think it's always very nice to win in Europe on midway game, nice atmosphere, quite a big score. Also, congratulations to Vikingur with the debut in this competition. I think the score a little bit does not reflect how difficult this game was. When you look at the end 4-0, you think that was easy game for people who didn't see the game, but I believe that in the first half they created a lot of problems for us with their compactness, with their courage, with no fear. They came here, and credit to them, they tried to play, they tried to possess the ball, they created the first chance, they created second half chance, and it wasn't easy for us, and we needed a lot of corrections. The players needed to find solutions because in the middle the spaces were absolutely closed. We couldn't find any overloads, we couldn't break through, and it came for a very long time till we find some openings and entries to opponent penalty box. But eventually we did that with, as I say, with some tactical corrections and with players' ideas. And when we started to dominate possession, we grow in confidence, and we put opponent very deep into their half. And even when they were winning the ball, the distance to our goal was very big, and we didn't feel that threat. So we finished the first half like that. And what we spoke at halftime, it was only like to get the first goal and how we gonna get it. Thanks God, it came very fast. It came from set piece, and again Koulibaly. So what a week for him, and I hope that this is not over, because we still have one more game this week. And from then on, I was quite satisfied how we finished the game, how we played in second half, because we dominated possession. Opening started to appear because opponent was coming up because they needed to accept more risks, and especially the players who came on in the second half, I think they did very, very well, especially in terms of pressing. Kakuli's second goal, Alium goal came from pressing, and we disrupted opponent's rhythm. We forced them to make a lot of back passes. We pressed goalkeeper very well, and the sequence we have the score 4-0. So again, congratulations. I think it's very, very important to win that game. And now, like we only in few hours we have a training early in the morning to do recovery, to do a little bit compensation, and our staff heads is all now about the game against Aris on Sunday. Συγχαρητήρια στην οικογένεια της Ομόνοιας. Ήταν μια ωραία ευρωπαϊκή βραδιά, πολύ όμορφη ατμόσφαιρα, ένα μεγάλο σκορ. Σίγουρα το σκορ δεν δείχνει τις δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε στον αγώνα. Μας δημιούργησε προβλήματα η Vikingur στο ξεκίνημα, ήταν συμπαγής ομάδα στο γήπεδο, έδειξαν θάρρος, έπαιξαν με την μπάλα, είχαν την κατοχή, έφτιαξαν δύο καλές ευκαιρίες. Εμείς έπρεπε να βρούμε διορθώσεις κατά τη διάρκεια του αγώνα, έπρεπε οι ποδοσφαιριστές να βρουν λύσεις μέσα στο γήπεδο. Οι χώροι ήταν κλειστοί, δεν βρίσκαμε χώρους για να μπορέσουμε να επιτεθούμε. Τελικά κάναμε κάποιες διορθώσεις κατά τη διάρκεια του πρώτου ημιχρόνου. Οι ποδοσφαιριστές έβαλαν κάποιες ιδέες μέσα στο παιχνίδι, και σιγά σιγά όσο ανέβαινε και η αυτοεπίθεση. Σπρώχναμε την Vikingur μέσα στην περιοχή της. Και στο δεύτερο ημίχρονο αυτό που είχαμε πει ήταν πως θα πρέπει να ψάξουμε τον γκολ. Τελικά τον γκολ ήρθε νωρίς από μια έτοιμη παγιά στον Koulibaly, ο οποίος πέτυχε ακόμη έναν γκολ. Τι σπουδαία εβδομάδα για τον Koulibaly, και εύχομαι να συνεχίσει και την Κυριακή, να κλείσει δηλαδή την εβδομάδα όσο καλύτερα γίνεται. Κυριαρχήσαμε στο δεύτερο ημίχρονο. Μετά τον γκολ η Vikingur ανέβηκε, πήρε ρίσκα. Οι αλλαγές μας πήγαν πάρα πολύ καλά και στον τομέα του πρεσαρίσματος, βάλαμε πολλή πίεση. Τα γκολ του Alium και το δεύτερο γκολ ήρθαν από πίεση που είχαμε εξασκήσει. Αναγκάσαμε τον αντίπαλο να κάνει πίσω πάσες και πιέσαμε τον τερματοφύλακα. Ήρθε ένα μεγάλο σκορ 4-0. Είναι μια πολύ σημαντική νίκη για μας, πολύ σημαντικό να ξεκινούμε με νίκη τις υποχρεώσεις μας. Σε λίγες ώρες έχουμε προπόνηση, θα κάνουμε αποκατάσταση και θα αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τον Άρη.